Ntsej muag koj ho tseem muaj plhuav ho li koj thiab los koj twb yog tus txeej kuv tus hluas ntxawg na. Es kuv yeej tsis tau txeej ne, es nws yeej tsis tau hais tias nws muaj koj xwb los. Hmov nkaus los? Kuv yeej hmov nkaus los? Tam sim no ntau mas koj thaij los? Kuv yeej tsis ntshai koj na, koj xav mas los. Koj ntaus kuv dab tsi no, kuv yeej tsis tau txhaum koj li na, tus txhaum koj ces yog nws. Tsis txhob txhaj los. Mus, tsis mus. Kuv tsis mus na. Mus, kav tsij nrog koj tus phooj ywg mus, kav tsij nrog koj tus phooj ywg mus. Mus. Tus hlub, ob peb hnub no tsis tau xij, kuv tsis tau tuaj ntsib koj, koj puas noj qab nyob zoo thiab? Kuv los, kuv yeej noj qab nyob zoo thiab mas, es koj ne? Kuv yeej noj qab nyob zoo xwb. Ob peb hnub no koj mus ua dab tsi na? Kuv mus ua zos thiab tiam sis mas hnub no loj xu kuv mam li tuaj ntsib koj xwb. Los, cas koj mus ua zos tsis qhia kuv na, kuv nco koj tshaj plaws li hos. Kuv tsis nyob lawm, kuv tshov kuv xwb, kuv mus ua zos muab tsiaj tso cov kwv mus kawm ntawv xwb os. Twb tau lej lej tsis tau ntsib koj, koj nyob tsev xwb koj mus ua zos no tsis mus ua dab tsi os? Kuv los, kuv nyob tsev xwb, kuv tsis muaj dab tsi ua. Nyob tsev xwb los? Koj niam thiab koj txiv puas nyob noj qab nyob zoo thiab os? Lawv los lawv kuj nyob noj qab nyob zoo thiab mas. Ua li koj puas tau tua dua ib zam os? Ua koj niag mus ua si os. Cas ntawm no muaj poj ntsa ntau los? Cov poj ntsa no yog cov thaum paj me peb os. Phooj ywg, wb mus pem no saib os. Ub, zoo nkauj kawg tus hlub. Los, muab kuv saib xwb. Phooj ywg, koj saib, phooj ywg, koj saib lawv sib hlub tshaj. Kuv tus. Kuv tsis xav txhaum li os. Tus muam, koj leej twg koj tseem tuaj nyob xov thiab? Thaum peb cov kawm ntawv tiam sis nws tias kuv nws tus hluas nraug na lam tuaj xwb os. Nws twb muaj hluas nraug ne. Xyov, tus no kuv tus phooj ywg xwb os. Koj tus phooj ywg? Koj twb yog kuv tus hluas, cas koj tseem mus tham pem tau hab? Tiam sis tus no yog kuv tus hlub xwb na. Puag thaum peb kawm ntawv los tav ntuj no peb twb nrhiav tau muaj ib ob xyoos los, koj leej twg koj kuj tsis paub koj ne. Koj twb tsis ntsia kuv los ntxov tau ntxeeg mus dai ua kuv tau kuv khib khib os. Tsis paub. Tus hlub, hlub, koj ob tug nyuam ua cas ua peb. Koj twb muaj tus hlub ne, koj mus koj na. Phooj ywg tiam sis nej tus twb ua kis tawv ne. Tsis tau kov txhe tab sis twb pom nej ua kis tawv ntawd koj, nej tseem tsis mus nej peb mus peb. Es koj ua dab tsi rau kuv tus hlub na? Koj tsis txaj muag rau koj tus phooj ywg los? Tim koj kuv thiaj li tsis txaj muag los. Tim koj kuv thiaj li tsis txaj muag los mas. Tim kuv tsi, kuv twb muaj tus hlub nyob ntawm no ne, es koj tseem tuaj ntaus kuv tus hlub dab tsi? Es kuv ntaus twb tsis txhaum na. Koj xav tias kuv tsis muaj nqaij no los koj ntaus kuv qhov no mob tshaj plaws na, cas koj yuav siab phem ua luaj li, koj tsis muaj siab muaj ntsws los? Kuv muaj mas, tab sis koj twb txeeb kuv tus hluas nraug es kuv tsis muaj xwb. Es nws twb tsis nyiam koj ne, es nws twb thiab kuv wb twb yog sib hlub los txog tav no cas koj ho tuaj li no no? Koj tsis pom koj twb thiab koj tus phooj ywg ua ke los? Ua cas koj ntaus kuv ua dab tsi no? Kuv yeej twb tsis tau txhom koj ne, wb yeej tsis tau sib paub li na. Ntsej muag koj ho tseem muaj plhus hais li ko thiab los? Koj twb yog tus txeeb kuv tus hluas nraug na. Es kuv yeej tsis tau txeeb ne, es nws yeej tsis tau hais tias nws muaj koj xwb los? Mus nkaus los? Mus nkaus los? Kuv yeej tsis xav li koj xav. Kuv xav tias peb twb yog Hmoob ib yam thiab, nyias mus nyias los kuj tau, tiam sis yog hais tias nws nyiam koj los koj kuj coj nws mus, tab sis mas nws yeej tsis nyiam koj ne, nws nyiam kuv ne. Es wb twb sib hlub thiab, thov koj zam kev txoj wb mus mas. Sis koj twb nrog nws mus thiab ne, wb tias wb sib sib hlub as, koj xaiv qhov no mas. Koj ntaus kuv dab tsi no? Yog pob tsaig no koj lim zawg koj tsis nrog kuv tus hlub lawm. Es nws yeej tsis yog koj tus hlub na. Tso tau los? Kuv yeej tsis xav. Koj hais dab tsi no? Koj twb ntaus kuv peb zaug lawm na. Ntaus li cas los leej ntseeg tau na. Koj tus me koj, koj siab phem tshaj plaws yom. Kuv yeej siab phem, kuv tsis siab zoo thooj koj es. Koj tus koj nco ntsoov na, lwm zaus mas kuv yeej tsis hais ib los, kuv yeej ntaus tshaj qhov no xwb. Tam sim no ntaus mas koj ntshai los? Kuv yeej tsis ntshai koj na, koj xav mas los. Koj ntaus kuv dab tsi no, kuv yeej tsis tau txhaum koj li na, tus txhaum koj ces yog nws xwb na, koj tsis mus ntaus nws. Koj xav yog kawg mas kuv yeej xav. Thov ntaus kuv tus hlub, es koj mus koj xwb. Hlub puas tau koj mus, nws ntaus kuv qhov no mob tshaj plaws. Koj ua dab tsi no? Koj ntaus kuv los? Koj ntaus kuv tus phooj ywg tsi? Tus no yog koj tus hluas nkauj puas yog? Koj tsis khai nws, kuv khai nws no xwb. Kuv yog nws tus phooj ywg li na, koj tsis txhob xav ntau puas. Koj tsis coj koj tus phooj ywg mus deb deb os, yog tsis coj mus ib plam kuv muaj plaub ntawm no ces tsis muaj leej twg khav lawm. Tsis yuav koj lawv li os, tsis txhob txhais os. Mus, mus. Kuv tsis mus na. Mus, mus, kav tsij nrog koj tus phooj ywg mus, kav tsij nrog koj tus phooj ywg mus. Mus.